Etu khan sikha toh ene etu puila puila la etu ama khan para bona etu dikhi ne etu sai ne moi bi eneka bona ne experience hoi. Etu twist action nishina aro ene 6 month nishina he. Bishi time bi loa nai. Ene sai sai nai. Etu khan toh moi ene nijor etu colour eneka loile eneka milibo naki, eneka milibo naki, ena bhabna kuri. Ek din hoile bi morning para rati tak bonaile etu toh paribo. Aro etu bi eneka ek din te, aro ki ki alag kam, chotu motu kam para disturb hoise koile toh 2 din nishina eneka pare. Aro etu tu 4 din nishina khatam hobo. Bag tu. Ene John Farm karne Konyak khan para etu colour tu eneka orange colour tu eneka loi. Aro etu kiba jate bi ase, etu khan tu ene Aoleang karne, ene show karne, ghor te thakor karne, etu khan tu ene eneka bonai na bi thaki, aro etu khan tu John Farm karne Konyak khan para na eneka bonabo, bona ase. Aro etu tu, etu la necklace bonaise koile tu, moi tai la design aro ki ki khan tu moi eneka lobo naki, eneka lobo naki, moi niju bhabi na bi bonabole pare. Hoi, hoi, charjon ase. Mota duijon aro maiki duijon. Sikhabo. Aro phuni ke bi sikhai ase. Moi la phuni ke eneka design eneka lobi aro eneka, eneka straight thakibo karne eneka kuribi. Aro eneka, etu khan toh eneka lobi, eneka lobi toh moi eni. Tai ke sikhai na, eni action nishina hi hoi ase. Tai bi school ja manu hoi karne. Etu toh bacha, bacha. Etu toh matha laga ase.